नमस्कार सबै सबैलाई र उपस्थित सबै सबैको अनुमति लिँदै लिम्बू लोककथा म यहाँ वाचन गर्न लागिरहेको छु र नेपालीमा अनुवाद गरिँदैन, म सरासर लिम्बू भाषामा पाठन गर्न गइरहेको छु। स्वीकार दिनुहोस्, तपाईँहरूलाई भाषा नबुझेर बेमजा भए पनि स्वीकार दिनुहोस्। मेरो कथाको शीर्षक छ छेलो हान्ने उत्पत्तिको पङलुङ ल्याक्मा मुन्दुम भनेर। पङमाङ सुकसुक ल्याक्मना लुङिन पङलुङ आमेत्तुम। थाङबेन मेन्छिन कोथाकमि फेदाङमा येबा येमा साम्बा वगेरारे चाकमना थिकसिगेक पचात याकथुङ सुवाङरेन पङलुङलु। पङलुङ ल्याक्मा चातिन आफालेसाङ आतिसाङ आतिन येम ओसाङ हालेसाङ चापमा सुक्ते कन पङलुङ ल्याक्मा चातिल्ले आनि यामदुम हेप्मु कुनु रक वा उभेन हुप्लु। लक्खुम्मु, लामदोप्मु, मारामदोप्मु, लामदोप्मुबा थेगु जङदाङ, उक्मा जङदाङ, वासुक पेक्मु, आतिसाङ पङलुङ ल्याक्मा सुक्ते। याकथुङ सुवाङले, मेखिम मेल्लुङ ताफेङ, याङदाङ बोङमा, पिटमेन्दा कपमातेन, फोजे, सिङगोपमातेन, चेबेटला कोपमा, यान मोमा तेन हापमुआङ, चुपसाङदिङ, पोखेले पङलुङ ल्याक्मा थिम वये। उन्छोन वयमु आरो गुभारे कर आनिसुम कर आल्लुग आमासुम आदेसुम लाबत हेक्केसाङ याम्मु आनि चुपसाङदिङ पोङबा तेनहा लक्खुम लामदु तेन्ता मेखिम वगेरा तेनहा मु पङलुङ ल्याक्मा ल्याब्येक याम्मु नानबु आजोगुम ग्रमेन पोङमेन आल्लुग चुजुक आत्ति आत्ति मुन्दुम रक याक तङवारु चुजुक याक तुबेन पङलुङ सुम्मना, सुम्मना पङलुङ पोकमा पङलुङ चाङ मनु ल्याक्मा मुन्दुम खेप्सुम निरुम कुसिङ निमा तम्सिन जोगुमलो। पोरोकमि यम्बामिरे इक्सा खाम्बे चोगु सुरु पोक्ला लुङलाङ याक्तु ताबु सिङलाङ सिङसे से सुनुथि केत्तक से सुर सिनामलाङमा यत्तङ भेरेबे थेनामलाङमा फाङतङ भेरेबे हेक्केलेग। पोक्ला लुङलाङ हेरे ताबु सिङलाङ सिङसे मेरिङखेन नुथि केत्तकाङ मेरिङखेन पोरोकमि यम्बामि तुखेजे कुनिङवा तुगे आङ हाबेर ताग्रानिवा भुमेत्तु पे आङ सेकुमनिवा नाक्तु। ताग्रानिवा भुमरे आरङ जकवाओ इप्सु इमानेसे आङ आखु तादिगेन सेपमाङथे केरु खुइ खेन तादिगेन सेपमाङ इसिक सेकुमनिवा इते आङ तगि पुरे ओमेत्तु। तानाम पोरोकमि यम्बामि पोगे आङ ताग्रानिवा भुमेन सेपमाङ चेक्तु नामगेन पिबा पेगाङ ताक्कन्नु वायाङिल्ले येत्लामदु मेक्मु थाङबेन मेन्छिना यरिक मेजुप्साङ वाया पङलुङ ल्याक्नु मेयागबानि सुङसिङ। ताग्रानिवा भुमरे ओसबा सेपमाङ इन्ने तायेमिन केनिबा पोङ तादि सेपमाङ तुम्बारु खागन सेपमाङ इन्ने सेपमाङ पोकमारु। एकु पाङवा मेन इङे तादि सेपमाङ मनाबेन काक्नु तुम्बा यामु एकु पाङवा इङाङ माक्मना सेपमाङिन तादि सेपमाङ सेवारु। येत्लामदु मेक्ना वाया पङलुङ ल्याक्नु केयाक पाहा लुङजिरि लुङबोङ बसासि खामजिरि खामबोङ बसासि खामजिरि खामबेरेक सासि आखु केनाक तुसिले वाया पङलुङ केमिम्बिनेन खल्लेग खाम्बेक मेल्ले कुजोकमाङ पोरोकमि यम्बामि मा मेत्तुसे उ यामु नारी कुजेम पिरुसे हेक्केलेर आखु वाया पङलुङ ल्याक्मा केम्बि वाया पङलुङिन खिसे आङ चाखे आङ सामसिङे आङ ल्याप्ते हेक्केलेग इक्सा खाम्बेक नुप्रा लादोक्सु नामदोक्सु तेम्बे लागोङलुङ नामगोङलुङ मेत्तु वाया पङलुङ तोकिले इक्सा खाम्बेक Torong Tangsang Lokhu ang Kejong Surik hu Sikhapmi Thekapmi lon Panggen Waitsok Hekke Lekhen Singse Geruwa ling Nodi Kettok Geru Siwa hing Lorik Tagraniwa Bumre Purukmi Yombhamima Sikum Niwa Piru. Tagraniwa Bumre Mettuwa Isik Taktungdu Purukmi Yombhamima Namgen Bisang Takkonse Lasebe Lego Iwa Hora Tembire Yatjiri Yatlamdu Memo Lungjiri Lungbung Besa Khamjiri Khambung Besa Khamjiri Khambereksa Naligen Tangben Sisagen Bensin Tutugen Tumyang Hang Waya Bonglung Lepnu Meyageba Tumusil Lego Kune Ang Waya Bonglung Lep Manak Tusi Goro Membirun Pima sire kurek wakmu, khambung besa, lungbung besa re, koki rok memetu, kon bonglung inggo, thangben mensin, tumyang hang kerek rok lep ma kudeppa, kene ekeba, pakmu, chuksang, kukwa bre lep ma, kumenetnen, kon waya bonglungin anige ang, Tagraniwa Bumre, tadi sekmang lampirge ang wa memetu. Kune mettu sibam, membe anggago Nangjonglung Boktanglung Thegu Kukma, Phangjong Lungang Singlang, kejokpa Purukmi Yombhamima akonu, Lorik, Kuni Sumpurisi, Yamu Khamjiri Khambung Besase, Lungjiri Lungbung Besase, Naligen Thangben Sase, Sisagen Mensin Sunase, Tuttugen Tumyang Hang Suguse, Lorik mettu siro. Nari kujem pili phaktu silaro, Purukmi Yombhamimare, waya bonglung lep ma kekuba tending mebiru. Purukmi Yombhamimare, waya bonglungin kisuang, huk samdang lakhu hisu, leptu desule yan malam nanak chukte. Haksara tigen jong lekhen bonglung chukte ba tenin inde nesu. Yamu Purukmi Yombhamimare waya bonglungin kisuang, huk samdang lakhu hisuang, leptu desule niyan malam mo duduk chukte, haksara tigen jongle, anden nesuba inde in duduk ikhu. Yamuang Purukmi Yombhamimare waya bonglungin kisuang, huk samdang lakhu phindu hisuang, leptu desule, sumyan malam duduk chukte, haksara tigen jongle, anden nesuba inde in yamu duduk ikhu. Yamuang Purukmi Yombhamimare waya bonglung kisuang, huk samdang saku hisuang leptu linam malam duduk chukte, haksara tigen jongle angden nesuba inde in yamu duduk ikhu. Yamu Purukmi Yombhamimare waya bonglung kisuang, huk samdang lakhura phinduro hisuang huik leptu desule, nganam malam duduk leptu desu, haksara tigen jongle anden ba inde in yamu duduk chattu nesu. Yamuang Purukmi Yombhamimare waya bonglungin kisuang, huk samdang lakhu phindu hisu hisuang huik leptu desugro, tuknam malam duduk chukte lego, Khamjiri Khambung Besa, Lungjiri Lungbung Besa re Sikum Niwa maye. Kusekang kunsi niwa medendenang, ain theni pirbemba pung lapot, keroba, me ituang, haksara tigen jong, hejum beyaren indi nese memettu, haksara tigen jongle, sekhadu, hejaren indi nesu. Yamuang Purukmi Yombhamimare waya bonglungin kisuang huk samdang sakuang sapsuang huik leptu desule haksara tigen jongle khen nesuwa hejare inde in lekuang nulam malam duduk chukte kokirike Purukmi Yombhamimare dure du waya bonglungin leptu lego Khamjiri Khambung Besa Lungjiri Lungbung Besa ha. Susut lumang yakmi sa re nahen mikya tu sang siro bangsak mara pantu memettu. Khimu lamatu namatu meyunge ang haksara tigen jongin tetla labung lite ang inde yukche memettu. Kune ang tetlara larup yang manu tetla labung taru ang inde letu yukku. Yamuang Purukmi Yombhamimare waya bonglungin kisuang, huk samdang lakhu phindu chakhu, samsindang ligop pisang sukturo, Torong Tangsang suktu, Iksa Khambik suktu, hekeang, huik, waya bonglung leptu desugro, yetnam malam, Iksa Khambik nupra, legu angsang, thu laduk su tembi, namduk su tembi, lakhonglung metu, namkhonglung metu tukte. Tangsang pen lukhu, Khambik men lukhu, lakhurunglung, herengleng sokte. Lunghik le kaputra, puke, Kejong Surit hukte. Khaputra in Sosing ben Khapmi re nai bekku khe, Khapmi lam Panggending wahit sokte khe, Tabu Singlang Singse linge, nuthi ketok hinge, wahit chattu namsese. Yobeba Panglung lam Lungsektik pinde ben, Tangsang Tangmun Tangseri lung pokyang lase be, Lungsektik Iksa Khambe Khusang Sirupli pokyang lase, Lungsektik Namgen pinde ben, Lungsektik Lasangge Chilek Malung Mejak lung pokhe, Lungsektik Tuhigen Namta pinde ben, Khen La Khorung lung Khorung lungma pokhe, Lungsektik Thosu Thangget Pisang pinde beben, Lungsekkin Phat lung Theya lung pokhe, Lungsektik Yosu Warang pinde be, Khen Lungsekkin Thangmen lung Bunge lung pokhe, Kubreng Kubreng Warok Uang pinde lase, Khen ha Warok mang yukna mebukhe, Kusit Kebimba, Kebekpaha, Sammang lung, Yobidangma lung, Sama Mangsa lung mebukhe, Ekiriki, Sammang lung hikin, Khambek Mayuma, Kauti Kham pokhe, Kubrengtik Tutu Tumyang Hang Panglung pokhe, Yamo Kubrengtik Nali Thangpen Sisa Menchin Panglung pokhe, Kunummu, Sawara Yat Sammu, Phejikum Phedangma Samjik Mundum no, Sapchi Mundum Panglung pokhe. Ra yesuri, Limbu Lok Kathabato jun Chhelo hanne Mundum yesuri भयो भनेर मैले जुन पाठन यहाँबाट गरेँ र तपाईँले नबुझ्दा पनि बुझ्ने कोसिस गरिदिनुहोस् भन्दै म यहाँबाट बिदा माग्न चाहन्छु। धन्यवाद।